Salam. Shani neza nta birenze nyine ari mu birimo. Wagira ngo nakwimye ariko nta kintu kinze tu nta kirimo sanze nk'amase. Wese shaka mumenyere nta kikuvaho shaho. Happy man. Ntago narya inshuro ngo njye n'inshuti. Ndabizi ko byashira nahaze. Arenze kutabizi. Acha wana. Salama bro. Salam. Imeze bite? Sha, izuba ndabona rimeze nabi kabisa tu. Sha, ntugire ngo ndakwimye ariko sanze ka nkamaze kabisa kashizemo. Kandi ngo wasangiye ubusa bitana ibisambo. Aha, wenda uretse ko ntakwita cyo, na wundi rwose ndakumenyereye. Wapi man, aho wabikabije tu. Ntarebe. Arebe bro. Nigashira motrengera makani. Ese ko bihari. Reka bari abagabo ko nabimye. Giye barampara. Meze bite nshuti zanjye? Soja shuti yacu. Salam. Salama bro. Yagire kuri shasera. Sha byihorere. Ndi umuye koko. Shasi nanzi ko nawe byakubaho. Sha bireke muvande. Sakwe se. Sakuza no muri kumwe. Ariko se ntago muzi ko mu Kinyarwanda iyo bavuze ngo sakwe basubiza ngo soma. Ariko se kushaka kumenya gusoma utazi kwandika. Ntabyo ariko ibyo tubyihoreye. Wese we ko mu Kinyarwanda bavuga ngo usangiye n'usangiza.